Halo Indonesia, kembali lagi di Oto.com. Yamaha Lexi memang maksi Yamaha yang paling kecil. Kapasitas mesinnya cuma 125 cc. Harganya juga yang paling murah. Namun, bukan berarti Lexi kalah dari kakak-kakaknya seperti NMAX dan Aerox. Ingin tahu apa saja kelebihan Lexi dibanding kakak-kakaknya? Simak video ini sampai habis. Setidaknya ada 3 kelebihan Yamaha Lexi bila dibanding NMAX dan Aerox. Yang pertama adalah panel instrumennya. Panel instrumen Yamaha Lexi memang mirip dengan Yamaha Aerox. Tapi ternyata milik Lexi ini lebih canggih karena pencahayaannya bisa diatur. Layaknya smartphone, intensitas cahayanya bisa dinaikkan atau diturunkan sesuai preferensi Anda. Kemudian kelebihan yang kedua adalah pijakan kakinya rata. Meski bagasi Lexi tidak terlalu besar, tapi Yamaha memberikan kompensasi yaitu di bagian pijakan kaki yang rata. Sehingga Anda bisa menaruh berbagai barang bawaan di sana, serta disediakan pula cantolan. Sehingga sangat praktis untuk mencantolkan kantong belanjaan. Cantolan ini juga tidak dimiliki oleh Aerox dan juga NMAX. Terakhir, kelebihan yang ketiga dari Yamaha Lexi adalah bobotnya sangat ringan. Secara tampilan, bodi Lexi memang bongsor, maklum mengambil basis dari Yamaha Aerox. Dimensinya juga tidak kalah besar dibanding NMAX. Tapi, keluarga Maxi yang paling murah ini ternyata punya bobot hanya 112 kg. Paling ringan dibanding kakak-kakaknya karena NMAX beratnya mencapai 127 kg dan Aerox 118 kg. Kami juga sudah mencicipi langsung duduk di atas Lexi. Ternyata bukan secara data saja, tapi nyatanya skutik ini memang ringan. Nilai plus ini harusnya mampu meningkatkan rasa percaya diri saat berkendara bersamanya. Oke, sekian pembahasan kami soal kelebihan Lexi dibanding Aerox dan NMAX. Untuk informasi lebih lengkap tentang dunia otomotif, Anda bisa klik di www.oto.com dan jangan lupa subscribe channel YouTube kami di The Official Auto. Dah!